Iz bogatog fonda naše knjižnice predstavljamo jedan stariji naslov, frakturino izdanje iz 2003. godine. Radi se o urnebesnoj zbirci kratkih humorističkih priča Berlinske ulice, njemačko-ruskog književnika židovskog podrijetla Vladimira Kaminera. Sličan je našem Anti Tomiću, ali još više Efraimu Kišanu, također emigrantskom humorističkom piscu židovskog podrijetla. Berlinske ulice opisuju život emigranta Kaminera u berlinskoj Schönhauserskoj aleji. U njoj susrećemo šaroliki multikulti svijet Vijetnamaca, Rusa, Mongola, Turaka, Jugoslavena pa i Latinoamerikanaca. Svi oni sa sobom u Schönhausersku aleju donose svoje životne navike, te unatoč kulturalnim razlikama postoje svojevrsna velika obitelj. Jedini pravi Njemac u berlinskim ulicama je Vladimirov prijatelj Helmut, dobrodušan i simpatični lik koji je u multikulturalnom okruženju manji od makova zrna. Ali također u Schönhauserskoj aleji naši junaci susreću Einsteina, Bora, Elvisa i druge poznate ličnosti, a najobičnije svakodnevne životne sitnice i situacije postaju povodom za najvjerojatnije smiješne obrade. Kaminerove berlinske ulice u sebi nose nešto od one zarazne melodioznosti i dobrog raspoloženja neslužbene himne Berlina, Berliner Luft. Inače, tom operetnom pjesmom Paula Linkea uvijek završavaju tradicionalni godišnji koncerti Berlinske filharmonije za stanovnike Berlina na otvorenoj Waldbühne Berlin. Dok slušate Berliner Luft, ne možete ne osjećati se dobro, a tako je i sa Kaminerom. U petkom prijevodu Latice Bilopavlović, Berlinske ulice su štivo koje nećete moći prestati čitati. Dapače, možda ćete mu se vraćati još koji put u životu kad se poželite dobro nasmijati, opustiti i napuniti baterije pozitivnom energijom. Osvježavajuće, zabavno, inteligentna štima.